Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, malam nyoe lagée biasa, lôn keuneuk sambong bacaan buku atau diari keunarang Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyang judul jih Yum Merdeka. Malam nyoe lôn keuneuk sambong baca peue nyang geutuléh oleh Teungku nibak tanggai 16 Oktober thon 1977. 16 Oktober 1977. Dalam rapat kabinet uroe nyoe ka kamoe cok peunutôh akan tapeuphon cok langkah-langkah peuseulamat hareuta pusaka alam uroe nyoe nyang teungoh jiseukuet uroe malam lé sipa Jawa deungon rakan-rakan jih bansa luwa teuka peue lom tambang-tambang minyeuk dan gaih-gaih. Nyang ubé buet geutanyoe keudroe nyang jipaksa peubiaya buet jih peulamiet geutanyoe. Sidadu jih jibayeue deungon péng geutanyoe, budé jih jibloe deungon péng geutanyoe, deungon hana péng nyang jirampok nibak geutanyoe. Sipa Jawa han keumah jijak jajah geutanyoe, sampoe uroe nyoe geutanyoe gohlom keumah tapeugét sapeue dalam peukara nyoe. Dalam majalah ekonomi di Jepang, Japan Economy Journal, 21 Oktober 1975, ka jituléh lagée nyoe, "Mon gaih Arun di Aceh nakeuh mon gaih nyang paleng kaya di Asia Timu nyoe. Aceh nakeuh saboh nibak teumpat teubiet gaih nyang paleng kaya dalam donya nyoe." Oleh majalah nyan jipeugah bahwa oleh maskupé Amerika Mobil Oil Corporation keumeung jipeubloe hak konsensi jih 37% keu Jepang deungon yum 450 US dollar juta dolar Amerika nyang jih peunan hak konsensi nyan ka teuntée hana laén nibak sikrek keureutah nyang jiteken lé sidroe sipa Jawa nyang ka jipajoh péng Mobil Oil nyan. Nyang kheueh meunan meuneu'en nyang teungoh jipeugét oleh maskupé barat nyang raya-raya multinasional bak jijak seukuet péng nanggroe geutanyoe. Geutanyoe sang-sang nyang po hak ateueh tanoh nyoe ka jilét oleh sipa Jawa deungon beudé dan jaroe jih. Supaya tanoh pusaka geutanyoe jeuet jih jirampok dan cok maskupé-maskupé aséng, mangat jeuet jijak peubloe dalam keudée-keudée donya deungon yum nyang dumnan rupa. Roh geutanyoe-geutanyoe nyang mantong udeb ateueh tanoh nyoe, teutapi nyang hana jipaduli lé, dan geutanyoe nyang po hak dan nyang po nanggroe hana meutateupat pat beubeungoh singoh keu aneuëk teuh. Nyang ubé buet geutanyoe ka jilét lagée binatang seubab beuhe tajeuet protes ateueh peue nyang ka jipeulaku ateueh geutanyoe. Peue hai nyang lagée nyoe ék na teujadi ateueh rhueng donya, nyang kheueh nyang teungoh teujadi ateueh geutanyoe uroe nyoe. Peurintah ka tabri keu pasukan Angkatan Aceh Merdeka di wilayah Pasé supaya geupeuleumah kuasa deungon horeumat di Arun. Teutapi deungon peurintah bék sagai timbak manusia, buet nyan tapeugét meusigoe deungon tapeuteubiet saboh maklumat nyang disinan tabri naseuhat keu bandum ureuëng aséng supaya jiwoe u nanggroe jih meunyoe na meukeusut seulamat. 20 Oktober 1977. Uroe nyoe ulôn teurimong laporan nibak Panglima Wilayah Pasé bahwa peurintah di ateueh ka lheueh geupeujak deungon meuhasé that. Barô uléh pasukan-pasukan geutanyoe ka geutimbak pabrik listrik Toe Lhokseumawe dan ka geutot padub-padub boh moto geureubak musoh dan geutôb jalan raya u Medan simalam. Dan bak that pih na su beudé hana meusidroe ureuëng nyang keunong timbak, dan maklumat di miyueb nyoe ka geusipeureuk di Lhokseumawe. Maklumat keu bandum ureuëng Amerika, Australia dan Jepang nyang keurija bak Mobil dan Bechtel. Deungon that meulaih kamoe han jeuet han meubri naseuhat keu gatanyoe bandum supaya tabungkôh dabeuh dan teubiet nibak nanggroe nyoe jinoe. Teubiet nibak nanggroe nyoe jinoe laju mangat seulamat teuh, sabab kamoe han keumah kamoe jamin keuamanan geutanyoe. Kompeni nyang gaji geutanyoe, Mobil dan Bechtel, ka jijak peusapeue deungon pancuri Jawa bak jijak rampok gaih hareuta pusaka bansa kamoe nyang hana meugantoe kamoe Angkatan Aceh Merdeka nyang peulindong dan peutheun hak bansa nyang po nanggroe nyoe wajéb meutham buet meurampok nyang hana bataih nyoe, nyang teungoh jipeulaku lé sipa-i Jawa dan jibri beunantu lé mobil dan bekel. Meunyoe gata han tajak woe, gata mungken keunong aneuëk beudé sisat nyang kamoe meumeukeusut keu sidadu pancuri sipa-i Jawa nyang na jeuet jieb sawak bak teumpat nyoe jingui bajée biasa. Sidadu pancuri sipa-i Jawa ka jijak tamong ban bansaboh nanggroe nyoe, jisôk bajée biasa jijak timbak bansa Aceh nyang po nanggroe. Nyoe kheueh akai sipa-i Jawa peunjajah bak jitôb-tôb nibak mata donya dalam disinoe ka na prang keumeurdekaan dan bék leumah na geurakan militer jih. Deungon nyan jipeuleumah bak donya aséng disinoe aman lagée na. Gata jipeuéh ateueh peurataih maté dan rumoh nyang teungoh tutong. Kamoe akan meuteurimong gatanyoe bandum gisa keunoe watée sipa-i Jawa ka lheueh kamoe peucrok nibak rumoh kamoe. Kamoe hana galak meuyak peususah gatanyoe, teutapi naseuhat nyoe keujroh droe teuh. Kamoe Aceh kheueh nyang leubeh that susah seubab hareuta pusaka kamoe nyang ka jijak rampok lé pancuri Jawa, mobil dan bekel. Mobil dan bekel jeuet duek di nanggroe nyoe deungon syarat bék jipeugét droe jih keu lamiet sipa-i Jawa dalam buet meurampok-rampok nanggroe Aceh nyoe. Dan peukara nyan wajéb jibri bukeuti bak Angkatan Aceh Merdeka dan bak nyang po peurintah nibak neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Buleuen Oktober thon 1977, Angkatan Aceh Merdeka. 21 Oktober 1977. Beungoh nyoe ulôn teukeujot awai that sabab ulôn deungoe su ureuëng meudawa raya lagée na. Antara pang pasokan kawai ureuëng jak cok makanan deungon sidroe anggota rombongan nyan, ulôn deungoe ureuëng kheun raya that su. Han kutem jak meunyoe gohlom meurumpok ngon Teungku, kadang maté kuh bak rot, hana meuteumeung ngon Teungku dan han kujak. Nyang jeuet keu peukara nyan kheueh óh pang han geujeuet jak peugoe ulôn dumnan awai yoh gohlom beungoh. Dan ureuëng-ureuëng nyan payah beurangkat awai that supaya leupah geubloh krueng yoh gohlom mata uroe teubiet. Han kujak meunyoe gohlom meurumpok ngon Teungku, kadang maté kuh hana meuteumeung ngon Teungku. Adak maté kuh ka lheueh meurumpok ngon Teungku, kheun ureuëng nyan lom. Ulôn beudôh laju dan ulôn grob bak tanoh dari jambo. Ulôn cit sabe keumah sabab ulôn éh ngon bajée ijo, luweue ijo dan pistol bak keuieng. Ulôn peurintah bak panglima jaga supaya geuba ureuëng nyan bak ulôn. Gobnyan geuteuka geuplueng geujak com jaroe ulôn, dan ulôn sambot gobnyan deungon ulôn wa geuh. Nyan na kheueh watée-watée puweueh até dan peudeuh seutia. Hana ulôn jak cit tham, gimana? Nyan kheueh watée-watée puweueh até dan peudeuh seutia, hana ulôn jak ci tham adat dan lageum jameun peuleumah seutia nyang hana meulhôb-lhôb nyoe. Deungon langsong spontan nyang raya that yum dalam psikologi nyang ka geupeubeuna oleh kultur geutanyoe turôn-teumurôn, adak meu-ulôn jak ci pih habéh nafáh mantong, hana guna sabab na soe patéh. Lom pih le that peue laén nyang leubeh peunteng peureulée ulôn tham leubeh dilée, lagée sipa-i imigrasi Jawa bak jijak lé keunoe jijak cue tanoh pusaka nanggroe nyoe. Lagée bansa geutanyoe bék lé jak boh nan Aceh nyang meugah mulia meuseujarah nyan dan geujak ngui nan bangai Indonesia nyang jipeuna-peuna lé sipa-i mangat jeuet jijak cue nanggroe dan hareuta geutanyoe. Nan ureuëng ulôn nyoe, Talib Abu Maé, gobnyan bangeuh u asrama Alucok Jok Barô dan gohlom meuteumé meurumpok deungon ulôn. Teutapi ka geujak treun u gunong jak cok breueh beungoh nyoe. Rakan nyoe na umu 30 thon, putéh kulét dan gagah that rupa. Deuh ureuëng nyang carông, patot keu panglima, meunan teuseurah dalam até ulôn watée phon ulôn ngieng ateueh ureuëng muda bako nyoe. Gobnyan meuasai nibak gampông Aceh nyang that meugah pasi lhok. Dumnan awai, ulôn jaweueb, na kheueh saboh keuseunangan keu ulôn meuteumé teurimong gobnyan bah that beurangkajan, beurangkapat dan boh poh padum. Peulom bak watée nyan buet jak cok bahan magun u gampông ka jeuet keu neuáh that, seubab kafé ka jijak duek bak gampông-gampông dan ka kayém teujadi peutempuran deungon pasukan jaga ureuëng cok bahan magun geutanyoe. Peue nyang teujadi beungoh nyoe akan jeuet keu saboh peuristiwa nyang han ulôn tuwoe sagai that peuweueh até. Talib Abu Maé keubiet jitimbak dan jipoh maté padum-padum uroe lheueh nyan dalam jak treun yoh oleh sidadu Jawa. Deungon hana meucitanyong sapeue pih, gobnyan ka rhoh dalam hon ureuëng-ureuëng syahid geutanyoe nyang barô. Gobnyan geutinggai sidroe ureuëng binoe muda dan dua aneuëk miet ubit-ubit, dan sidroe ayah nyang weueh teutapi nyang bako dan bangga lagée deungon kana pahlawan syahid dalam kawöm geuh. Ureuëng tuha bako nyoe kheueh nyang kheun bak aneuëk geuh, "Kajak u glé jak bantu teungku, bék sagai ka meunyeurah." Bah that pih nyang teujadi, meuseutia deungon teungku bak pliek meunan minyeuk, bak ku meunan aneuëk. Meusigoe ngon Talib Abu Maé pih ka jitimbak oleh sipa-i Jawa. Teungku Sulaiman Abdullah 33 thon, ulée sagoe geumpang lhée nibak neugara Aceh Merdeka, sidroe peumimpin AM nyang that carông, droeneueh nyan pih neutinggai lhée boh aneuëk miet ubit-ubit dan sidroe peurumoh muda. Ureuëng-ureuëng Aceh nyang bako-bako that nyoe jitimbak lé kafé Jawa watée teungoh geujak dalam gampông, kon dalam seueh prang. Manyét ureuëng-ureuëng syahid nyoe jitak-tak lé sipa-i Jawa. 22 Oktober 1977. Bah that pih Kabinet Negara Aceh ka tapeunyata meusigoe deungon peunyata Aceh Merdeka bak 4 Desember 1976, dan Kabinet ka geumat peumeurintahan ban saboh nanggroe Aceh, teutapi meuntroe-meuntroe hantom na meusapat bandum bak saboh teumpat lagée bak watée nyoe. Sabab nyan, ka tacok peunutôh tapeugét khanduri cok sumpah Kabinet jinoe disinoe watée bandum meuntroe na bak teumpat nyoe. Laén nibak Meuntroe Peuneurangan, laén nibak Meuntroe Peurdagangan Amir Rasyid Mahmud dan Meuntroe Neugara Urusan Luwa Nanggroe Malik Mahmud, nyang bandua na di luwa nanggroe. Khanduri rayeuk peusumpah Kabinet nyoe akan tapeugét bak uroe 30 Oktober, sira tapeuingat uroe woe, uroe ulôn ék u darat di Pasi Lhok dari Amerika bak thon 1976, jak peudong Angkatan Aceh Merdeka. Khanduri rayeuk nyan akan tapeugét di asrama Lhok Nilam, kira-kira 2 jeuem jak u miyueb dari sinoe. Asrama nyan leubeh toe ngon nanggroe hingga leubeh mangat bak tateuba peue nyang peureulée keunan. Lagée bahan magun, alat teumagun, kanot beulangong dan cawan pingan nyang le that tapeureulée. Asrama Lhok Nilam pih gét that bak binéh Krueng Tiro dan disinan na tanoh lapang teumpat meubaréh teuntra nyang luwaih. Asrama nyan lot 300 droe ureuëng duek. Nyoe kheueh asrama nyang ka awai tapeudong dan sabe tangui. Disinan hana putôh na pasukan 200 droe. Watée uroe khanduri rayeuk nyan maken toe, ulôn meuteumé haba geunab uroe peukara pakriban buet nyan ka. Sie, breueh, teupông, saka, kupi, susu, ié madu, unoe bak boh manok, breueh leukat, dan macam-macam nyang laén ka meutanom di Lhok Nilam dan meutamah geunab uroe. Nyoe bandum nakeuh barang-barang nyang peunteng that dalam pandangan kamoe ureuëng Meugrilia, atawa leubeh beutôi takheun ureuëng muslimin meunurot seujarah dan kultur droe teuh. Nyoe nakeuh bahan-bahan strategis dalam makna nyang leubeh nibak saboh, dan dalam padum-padum uroe keuneulheueh ka troh lom geuba macam-macam peunajoh Aceh nyang meusaja geupeugét oleh ureuëng-ureuëng inong dalam gampông dan saboh nanggroe. Bandum rakyat di nanggroe inong agam roh dalam buet peukeumah khanduri rayeuk nyoe. Hana lé rahsia dalam nanggroe geutanyoe akan tapeugét khanduri rayeuk peusumpah kabinet di Lhok Nilam bak uroe 30 Oktober 1977. Ban saboh nanggroe seunang até dan geumeudoá keu geutanyoe. Hireuen pakriban hai nyoe hana jideungoe lé mata-mata musoh dalam nanggroe, teutapi adak meujideungoe pih peujeuet jipeugét dan hana sapeue pih. Syedara lôn, malam nyoe meumada inoe dilée, meunyoe na umu laén kali tasambong teuma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.